Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel YouTube saya, Deca Sniper. Oke, sahabat bedilers, kali ini saya akan mereview senapan Luger. Ini model terbaru ya, setelannya juga sangat bagus, bisa dilihat senapannya. Oke, sahabat bedilers, di sini saya akan mengulas spesifikasinya tentang Luger ini. Langsung aja, untuk panjang larasnya 65 cm, alur 12, OD 13, dan di sini juga sudah menggunakan pengaman atau serobong OD 19. Lanjut ke tabungnya ya. Untuk tabungnya di sini menggunakan tabung stainless OD 28. Dan untuk pengisian anginnya di sini bisa menggunakan coupler mini. Untuk kembali. Oke, untuk popornya di sini bahannya kayu mangga hutan, setelannya sangat bagus. Lihat ya, beda dari Luger yang sebelumnya Eca ulas. Oke, sahabat bedilers, untuk tarikannya di sini menggunakan tarikan Grendel ya. Nah, adaptor single shoot bisa diisi magazin isi 14. Oke, kita tutup kembali. Dan di sini juga sudah menggunakan safety lock trigger. Jadi fungsinya itu untuk mengunci tembakan ya, dan juga bisa tidak dikunci. Untuk manometernya terdapat di bawah senapan. Untuk tekanan anginnya saya saranin di 2800 psi, maksimalnya di 3000 psi, jadi jangan lebih dari segitu ya. Oke, sahabat bedilers, buat kalian yang suka sama produk saya bisa hubungi kontak person di deskripsi. Dan buat kalian yang suka dengan review saya bisa like, comment, and subscribe. Oke, sahabat bediler, saya Deca Sniper, salam satu laras.